Армысыздар ағайын, сіздермен бірге мен Мейірбек Сұлтанхан. Айтыстың сахнасында оқыс қозғалып, орындықтан құлаған ақындым. Айтысқа терме айтып шыққан орыс ұлтының өкілігім еді. Шаншардағы туканың образы қай ақынның бейнесінен алынды. Осындай қызықтарды көргіңіз келсе, экран алдына асықпай жайғасыңыз. Бұл күні рэп батыл деген сөздерді білмейтін бала жоқ шығар. Жастардың жанына жақын бұл жанрдың бастауы батыста емес, төл өнеріміз айтыста жатқаны айтпаса да түсінікті. Мұхтар Әуезовтің «Айтыс дала театры» деген сөзі бар. Бір ақынның бойынан бірнеше өнер қатар табылуы тиіс. Синкретті өнердің сыры да, сиқыры да осында жатыр. Ақындық, әншілік, күйшілік, әртістік қабілетімен болса, тарихта цирк өнерін меңгерген ақындар да болған. Дидар осы сен айтысты бастағанда денеңе бір бермейсің неге тыным? Маған өзі бір түрлілеу көрінеді сенің секең-секең ете беретінің. Ринатқа екпінімді басу қайда? Менімді айтып дидардан асу қайда? Тауыққа ұқсайсың деп ұшам деген, қалдырып отырмысың досың дойға. Айтыста құйрығы мен сырған апты ақтангер арғы бабам шашубайда. Құйрығы мен сырған апты? Шашубай атамыз тіпті жанглерлық, клоундық өнерді меңгеріп, халыққа қызық сыйлау үшін акробатикалық қимылдарды жасай білген. Кешегі шашубай ақынның дәстүрін бүгінгі айтыста шалқарбай ақындар жалғап жүр. Беу халқым сәлемімді қабыл алғын, дәлмендей өздеріңді сағынар кім. Армысың астаналық ағайын жұрт қымтанып киінетін қалың әр күн. Мына мені танымайтын шығарсыңдар, оған бола несіне қамығармын. Қазақтың қарапайым баласымын, садағасы дейтұғын жанымардың. Айтыста қарасың деп тиісетін сазайын беріп жүрген сарылардың. Алтын домбыра айтысын көрсеңіздер, келіп жүр биыл соған тағы барғым. Менімен атташандар көп болған, мен ішінде өзім ғана танымалмын. Соңғы кезде айтысқа жиі шығып, өзіндік сара жолды салып алдым. Балдырғыдай біреудің нәрсесі емес, домбыра мен тупли алып алдым. Жұмекен туған жерден мен кеп тұрмын, алауы болып жырдың жағылармын. Екеуміз жарасымды көрінейік, әні мен сөзіндей боп әнұранның. Әгігігім, әгігігім, ай. Бірақ біздің Шәкенге акробатикалық қимыл қозғалыс қиын соғатын шығар. Бүгінгі бағдарламада арнаның архивінде сақталған ескі айтыстарға, естен кетпейтін ескі айтыстарға шолу жасаймыз. Әдетте өзінің сүйікті командасына жақтасып, жаға жыртысқан жанкерлерді спорттан көп көріп жатамыз. Мұндай қызықтар айтыста да кездескен десе сенесіз бе? Ал қазылар алқасы енді бағалаңыздар. Әзімбек Жанқұлиевқа қалай қарайсыздар? Әзімбек жеңді дегендеріңіз қол көтеріңіздер. 1, 2, 3 қазы Әзімбекке қол көтеріп отыр. Айтақын Бұлғақовқа қол көтеремін дегендеріңіз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сонымен 6-да 3 есебіменен Айтақын Бұлғақов айтыстың келесі кезеңіне шықты. Мұндай жағдай өз басымнан да өткен. 2013 жылы Ринат Зайтов екеуміздің айтысымыздан кейін қазылардың шешіміне наразы болып, сахнаға баклашка лақтырған көрермендерді де көргенбіз. Жүрсін Ерманов ағамыз бір айтыста халыққа қаратып отырып, Алматының көрермендері секілді қазылардың шешіміне наразы болсаңдар, алма лақтырып отырыңдар дегені бар еді. Айтысып отырғанда залдан лақтырған алма басыңа түссе не болады екен? Мүмкін Ньютон құсап жаңалық ашып кетеміз. Алманы қайдам, қазір халықтың арасынан біреу қант лақтырса, қағып алуға ұмтылатын шығармыз. Айтыс ақыны қатты шабыттанғанда абайламаса оқыс қозғалып,
орындықтан құлап кетуі мүмкін. Ондай жағдай басқа түссе де, нағыз ақын қиналмай жол табатынына күмәніңіз болмасын. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай деген мақамы хит болған атақты Айтақын Бұлғақов ағамыз мұндай тосын жағдайдан тосылмай өткен. Айығып кеудесін жаңа көтерген айығы. Домбырамнан төгілсін сыңғырлап енді күй бүгін. Ел жұртыма айта жібердім жеті судың сыйлығын. Абайдай дана жатқан жер, жығылса менде арман жоқ, жығылса менде арман жоқ, жеріңе тидау құйрығым ай. Орындықтан құласа да айтыстан өз орнын ойып тұрып алған Айтақын ағамыздың бұл құлағаны құлдырау емес, керісінше табан астында тағы бір биікке көтерілуі десек дұрыс болар. Өкінішке орай қазақ тілін білмейтін қандастарымыздың қатары әлі күнге азаймай тұр. Ал біздің айтыс өнеріміз кеңестік кезеңнің өзінде ана тілін насихаттайтын үлкен идеологиялық құрал болған. Қыз Жібек дастанынан үзінді Төлегеннің қоштасуы. Татьяна Бурмистрова, Шымкент. Сауыттың көзі сетіліп, сынбайда кеттау дегейсін, баратығын жеріне жет алмай кеттау дегейсін, маңдайынан аққан қан жосада кеттау дегейсін. Алтынды сауыт боз жорға, бір қарақшы қолында босқа кеттау дегейсін. Қособаның басында құс қонбас қия жаханда, жылай жылай бір жалғыз дүниеден өттау дегейсін. Дүниеден өттау дегейсін. Терметігілі осы орыс ұлтынан ойулы қамзол киіп, домбыра ұстаған ақын қыз айтысқа шықты десе, қазіргі жастар сене ме екен? Алматы Шымкент пенен айтысқанда үйінде Надежда ақын қалай қалсын. Суырған кездік дерсің қынабынан, жас ұлым айналайын талабыңнан. Өзіммен айтыс сайын ұстасасын, айнымай қалыпсың ғой манабымнан. Сіз біле бермейтін бір тарих. Надежда апамыз қатысқан бір айтыста ақындардың бәріне «Победа» деген ерлер қол сағатын үлестіріп жатыр екен. Марапаттау кезегі Надежда апамызға келген кезде залдан «Алмайды Надежда ол сағатты» деп гүреткен дауыс шығыпты. Бұл батыр Бауыржан Момышұлының өзі еді. Бауыржан атамыз қазыларға қарап қатқыл үнмен, қазақ тілінде сөйлейтін өзге ұлт өкілдері бар шығар, ал енді домбыра шертіп, ұлттың ұлы өнерін бойына сіңірген мына сары қызды осы жиынның жүйрігі демей не дейміз деп қазыларға қарап қатты ашуланыпты. Сол күні Бауыржан атамыз өз атынан Надеждаға шеберлік үшін деп арнайы жаздырып, алтын сағат сыйлапты. Батырдың батасын алған ақында арман жоқ шығар. 1989 жылы Алматыда өткен халықаралық айтыс драмаға толы нағыз шоу айтыстардың жиынтығы секілді. Мұнда комедияда, трагедияда, тіпті трагикомедияда орын алған. Моңғолиядан келген Қабжалел Сахариямен Торғайдан топ жарып шығып, айтыста алғаш ақбоз ат мінген ақын апамыз Жадыра Құтжанованың жарасымды әзілі жаныңа ерекше рахат сыйлайды. Қабжалел ағамызда не деген еркіндік, ешқандай қобалжу, қорқыныш жоқ. Респект. Байқасаңыздар, домбыраға таққан үкісінің өзі бөлек қой шіркін. Шаншардағы туғаның ойнайтын салсер образы осы кісіден алынды екен. Не болса да бір ұқсастық бар. Бауырымның орамалда иісі бар, чекір ашылса біздің жаққа, айналайын баран едің ай баран. Құбалсаң құбала қой айналайын, мен сені алақаныма шығарамын.
байқалым көп. Халқым ау алақанға салам дейді, бір жілік су көтерер қауқары жоқ. Батыс Қазақстаннан шыққан эпик жыршы, арқалы ақын Қатимолла Бердіғалиев пен Баян Өлгейден келген Егеухан Мұхаммедиқызының айтысын көріп, көзге жас алмау мүмкін емес. Мұқият қараңыздаршы, қос жанарынан айырылса да тағдырдың сынағына сынбаған Қатимолла ақын сахнаға қолына гүл алып шықты. Өз орнына отыруына ар жақтан Қуаныш Мақсұтов келіп көмектеседі. Енді бір сәтте қарсылас ақынға арнайы алып келген гүлін беруге оқталып еді. Бірақ үстелде гүл жоқ. Ол букетті осының алдында ғана шай құятын қыздар байқамай алып кеткен еді. Өзіңе сонда арнап алып барған мына отырған қасымдағы гүлім менің ау. Кеше бұл гүл сізге. Алыңыз алыңыз. Қайда кетті? Ал Қатимолла көкеміз сыйлығын әлі іздеп жатыр. Шай құятын қыздар да келді ақыры. Жанады жарық сәулені көрмесе де таланттың көкірек көзін Тәңірдің өзі ашып беретініне бір дәлел осы айтыс. Өзіммен талай бірге шабар едің, демеймін сені менен шамал едің, менен бұрын шекараны аттап көттің, аман бол қайда жүрсің қарагерім ау. Айтыстың аяғында Қатимолла көкеміз қолында қарагер атты домбырасын Егеухан апамызға арнайы сыйлағанын көресіздер. Ендігі бір қызық. Егеухан апамыз отбасы мен ата жұртқа қоныс аударғаннан соң кенжел да айтысқа қатысып, кейін атақты ақтаңгер ақынға айналды. Ол әрине Дәулеткерей Кәбұл ағамыз. Қазмудан қанаттанған тас түлекпін, арқаның аспанында самғау таппан. Еркінсіп жеткенімде ел ордадан, құлатпас құтты мекен арман тақтан. Сау малжыр сірге жияр алып келдім, сарарқам сәндалқаптан, дәндалқаптан. Ең қызығы Дәулеткерей ағамыз жас кезіндегі бір айтыста қолына жаңа қарагер домбыраны ұстап, Қатимолла Бердіғалиевтің өзімен сөз сайысқа түскен. Бәлкім ақын ағамыздың айтыс өнеріне бабы келісіп бағы жануына бір себеп бала күнінде қар өлең мен қарагердің қасиеті қатар қонғаны болар. Айтыста құдалық той сияқты алыс беріс барыс келіс боп тұрады. 2003 жылы хабарда өткен жекпе-жек айтыста қарсылас қызға жұмбақ жасырып жауабын таппаған айып үшін мойнына алқа таққан ақын жігіттің кім екенін естеріңізде бар ма? Ұмытпа енді сен мәңгі сыр жақта мендей ер барды. Қақпан қып саған қойылған жұмбақты шешпей нең барды, көнбеймін дебең сен маған. Ақтарып сырды ең нәрлі, мойныңа құрық үлінді, менікі болмай нең қалды. Бүгін сіздерге нағыз қыз бен жігіт айтысының классикалық үлгісі Жүрсін Ерман ағамыздың 55 жылдығына орай өткізілген республикалық айтыстағы Аманжол Әлтаев пен Сара Тоқтамысованың сөз сайысын ұсынамыз. Нұр жұты топырағы аспан емген, Алла деп атқа міндім қасқа белден. Ақ жол деп ортаңызға келіп тұрмын, өнердің арқасында басқа берген. Жыр тойы құтты болсын Жүрсін аға, ердің жасы 55 жасқа келген. Сенде ерлер шықпауы мүмкін беді, өнері өзгелерден асқан елден. Досқа ырыс дұшпанға қылыш болған, бас иіп амандастым асқар елмен айылды. Есілдің толқынында жүзіп едім, маржанын талай көлдің сүзіп едім. Қасындағы сұлуға бұрылайын, ал енді рұқсат болса ұзын елім. Бұлан басып жайғасқан бұл күм десем, кәдімгі қарауылдың қызым едім. Аңшының аңға қосқан құмайындай, апырай түседі екен ізің екім.
Toktamıs'tın kızına o selam verdik. Ayğa bak nayza kırpı kızıl yerin ayı. Yeden dep tursa da qal qaray qaray. Ketüşem qan qızına qaraylamay. Qasımda külüm degen sara qızdı. Ötüdün özü küna abaylamay. Önerimiz toğussa tegin emes. Döngelek ömür attı şaraynaday. Kalıgın men kıtıktap jüregimdi. Mazdanıp külesin koymağan qaray. İssezbegen tazıday jorta vermey. Atımnın basın burdum sağan qaray. Ay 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 ay. Gördünüz sararkanın aktanınday. Peyilin alataudun akkarınday. Arşın töz bota gözdü akın kalka. Soluğusun sekiz serin mahbalınday. Akanın kadişası yemes be dep karayımın kırpıgındı kakkanınday. Kıymalın əygerimge oksaydı eken kerilip jürüp gele jatkanınday. Yenilikti körgende yelendeymin ökümdü ülpüldetip takkanınday. Tastan bettin kızınan kemdigin jok tögültüp terennen söz tapkanınday. Kızgaldaktay kulpurgan osu kızdı. Menen baska jigitten sakta buday. Ay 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 ay. Erkesi yelendegim dalamızdın. Akuday aydının da dara jüzdün. Bol üyde sara bolsa kirsem deymin. Şıksın dep sözün aytpay babamızdın. Bir janga aytkansını sol emes bet. Aytısta senin apan sara kızdın. Yendeşi şapanımdın keregege. Baykayın büyüktüğün bağanızdın. Sonan son öz kolun men kımız ısın. Jolun men ajeler men ananızdın. Kabağın aşık dolsa kona getim. Yekiş gün vakıtı var ağanızdın. Ağıtauda aytısı yemin erkin. Önerim bir baykayın kara kızdın. Ay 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 ay. Thank you.
Ақтаудын сарқытына сәлем бер. Тілдескен жымыңдаған жұлдыз бенен тас бұлақ сылдырынан сырды іздеген семейдей қалың елдің ақын едім. Жұртым бар жөргегінен жұрды іздеген. Маңдайыма шыбында қондырмаған, іргемнен құмырсқа да жүргізбеген. Келе салып төріме кіремін деп, қайнап тұр от секілді қызғыз денен. Білесіз баяғымның серілері барыстай басқан ізін білгізбеген. Қалың ел жатқан кезде шырт ұйқыда оятпақ түгіл итін үргізбеген. Ал сен болсаң кірем деп айғайлайсың, айтайын сескенгенін бұл қыз неден. Дәстүр білер ақынның бір емеспен, қырандай тілдесетін Шыңғызбенен. Өзіңіз әпәдемі болған менен, сөзіңіз бір түрлекен кіргіз деген. Жігіт едің бос кейдің.
tamşıda deyip keşpey misin? Ankıldap kuday kosqan kudam bolup, esilden soqqan jelde espey misin? Kuda bolsan esigin merkez aşık, jönüne bağanadan köşpey misin? Kudam bolsan kündey qıp külgüzeyin, kuantıp betine qan jürgüzeyin. Jolu men kudalıqtın keli alsan, kermege atşılbırın ilgizeyin. Koltıkta batınızdan tüsürüp ap, koşemettep üyüme kirgizeyin. Kar salgan bir jen saldı kürmetpenen, abaydan kalgan kalay jır düzeyin. Tektilikti saxtağan ula baydın, ırpağı ekenimdi bilgizeyin. Bilüşen jigitke say erligindi, en bastı konağımsın sen bugüngi. Üç gün vakit bolsa konak bolup, baykanız kazakka say kendigimdi. Uyktağanda domalap jürmeysiz be, kan baktay mağan karay jeldigüngü. Kudaşadan kur kalmaz oyun barau, sarağız tüptörkünün endi bildi. Kuda jigit adepten aspasın dep, ortamızga tastayın bildigimdi. Yegende ey qalan zat tanı meni, şıgıstın jıldızları jarıq edi. Aqtan berdi Sabırbay Dulat aqın, şındıl dülder ekeni anıq edi. Akıl oydun asqarı ulu abay, adam zattın danası alıp edi. Edebiyettin zangarı ulu Muhtar, mängilik abay jolun salıp edi. Şekerim men şekirdin arasında dəstir bop irmektep kalıp edi. Kayın men Arınqali Tursundardan jurtumuz qılım sırın tanıp edi. Emre Bibigül men mədəniyet bar, Kermennin bulbul edal çanıp edi. Özünge tegin jerdin kız emessin, semeyin min osunday talıq edaw ay ey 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 ey. Qasımnın batırlığın kim bilmedi, Oralhan Marat ağam Turdülgeri, Azilhan Muhtar Kabdeş Kalihandar, edebiyettin tutkası bul kündegi. Orak tildi Ulıqbek Nesipbektin jır tögüp kömekeyi bülkül dedi. Osınşama asıldar şıkkan jerden, Sara senin tuğmağın mümkün be dava ey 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 ey. Altay'dın maral şıgar ormanınan, Arkanın arlan şıgar joldarınan. Jalını jüregümdü şarpıym eken, Saranın bir ustasam koldarınan. Ortamızga tastaydın bildiginiz, Kıtay'dın kıyım buldau korganın ana ey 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 ey. Jaylau jeti suudun kegenimiz, ekeumiz ek auldun berenimiz. Ötken jolu aytısta esinde mi, Alatauga aparam degeniniz? Alma terim, aperim devedin goy, Kıtaydı
geldiniz. Tav jakka baram ba dep kütüp edim. Bolmadı habar uşar dereginiz. Ey bırak jengemizge jetkenden son sizge bolmay kaldı koy keregimiz. Endi kaşan tavuğa aparasız, bilgisiz oğan sende senerimiz. Ar jağımdan aynalıp ber jağımdan, tağı da gelip otur ne degeniz. Uağıdasın berdi dep aray kızga, joluma jautan jautan karaysız ba. Tavuğa aparam degenim ras edau. Kol ıstasıp jürüge jaraysız ba? Tau jakta arıstandar köp deydi koy. Bizde datıp ketmesin abaysız da vay. Ey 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 ey. Sarajan akıl aytar ağandaymın. Sunkarday kanatımdı sağan jaydın. Yeğilin bildirgende sara kalka, yer bolup hareketsiz kalalmaymın. Erkek toktu kurbandık bolar edim, özünün tağdırına alandaymın. Ay ey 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 ey. Jol konup umtulgan men alga bekem, alma terim degenim arman ekem. Alma baktın barlığın kürüp tastap, ornuna bir-bir villa salgan eken. Gözdün jauın alatın alma baktar, restoran kazino bop kalgan eken. Ay ey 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 ey. Mağan sert aykan sözün jalgan bolsa, tevakil janarınız talgan bolsa, bol jutpay tez orındau jigitkesin, soluğdun jüregine arman qonsa. Özimiz dep keleyin tauğa barıp, bir alma ala tauda kalgan bolsa. Ay ey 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 ey. Kazak degen jır elinde, önerdin tilem jürsiz tilemünde. Aytıstın aspanında kün tırganda, tün kısap kağınız jok tüneruge. Ulttığı kazağımnın joyun seger, dayınsız sonun menen bir ölüge. Jürsün ağa jasağan enbeginiz, halıktın mängülük tür jüreginde. Apay töz atan jillik azamatsız, batırdın gayratı var bileginde. Batırlar jaylı kino tüsürseger, sararka baytak jatkan ul elimde. Sonda siz oynasanız jarasar et, Mahambet babamızdın rolinde. Azira bilin düstüm, aydısın arnasına kölem kostum. Yelimnin atın bugün çıkarmasam, hiç kaşan ahın bolup elenbespin. Alma üşün öldürsek özünüzdü, еш қашан көктемеспін, көгермеспін. Сөз бастар азаматтар аман болсын. Басында келе жатқан кемел көштің. Оларды арыстандар атпас екен. Жұртыма осылай деп өлең қостым. Аман жол ағатайым, сен де аман бол. Қимайды өзіңіздей өрендешкім. Қазақтың тұлғалары аман болса,
Kıtay'dın almasın cep, men ölmesin. Daryanın tolkıp jatkan arnasınday, jark etken bahadırdın almasınday. Kazağımın jürsünü aman bolsun, keşegi Mahambettin jalgasınday. Kervinin talay kasır şöger geli, yelbarda bizdin aytıs könermedi. Jürsündüy ağalardın arkası edi, aytıstın kayta jaynap kögörgeni. Ömürün aytıska arnap kele jatkan, kayratker sizdey bolsun önerdegi Şapağat nurun şöş, nurun tögüp arayının, aytıska bağın aştın talayıldın. Arkandı oskılasa tınk etpeuşen, kelgezde kıysık sözü ağayının. Bir kazaktın oğlu dep tanı bildin, balasın arğın dulat adayımnın. Bizlerden de bar şığar ülesimiz, bir tal şaşı ağarsa samayının. Tanıdın talantlardı izdep elden, önegen şeksiz ağa bizge bergen. Aytıstım joktavşısı äkesisin, aktarsam ak sözümdü tilge gelgen. Balşıbık akındarın orman boldı, azat günnün nuru men gülde büngen. Özündü ırpağındı kögörtedi, kalın eldin batası sizge bergen. Aytıstı örkündetip jürgüze ber, Jambılday şal bolgan şal jüzge gelgen. Aytıstı bastağan Amanjol Ertaev. Astana. On. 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 Bırıngay on. Sara Toktamısıba. Bırıngay on. Bugünkü xabarımız ayaqtalganmen arnanın arxivindegi aytıs tausılgan jok. Telefondan bolsa da telarnanı en birinci el arnanı görünüz. Kelesi bağdırlamada aytıstağı en ötkir aqiqatı korkpay aytkan şınşıl aqındar turalı aytamız. Bu aytıs kimnin esinde?